Karbi Anglong rat do-an aphan, nanglitum aphan choro-e dun-e, nanglitum la All India 24x7 News kelang do-an arat aphan ning aklong pen chorolo, nanglitum support pen kaike apor kelangver do-an arat aphan. Lasi non neli kedo lake konat lo ma pulo tangte lakha 26 keparlo Dolamara, Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara alongsi dolo. Neli non dak karjap nangkok alamthe ke lahelo, nanglitum solang do arat do-an lapen kethe keding do-an atum sitame kachini kenangsot. Lasi non neli kedo, neli nangtum aphan paklang ponpo, neli non karjap nangkok alamthe ke lahelo. Dolamara along atheke lapu rong 12 do, laso bangso atovar ke lake Tarapung, Borpung locate tame Karbi arat atum kachehelat atovar iklo. Lasi labangso atovar along bisi non apor ningduk abang ke lahelo. Labangso atovar non abang ke la Diplu aroi alang abang non lang kethe pen ajoksi aroi abang lapu kevangjui pen ajok non inglem laplo. Non ke kedam sa thai avelo jo, gari abang aphi lo ekeng pen me dam thai avelo, la theklonglo. La si so avelo jo. Anke ha lapu abang nangtum theklonglo, lapu ke bagan. Anke bagan na kedam no daklo. Atovar la si so avelo. Lasi alangtum camera person ha pen paklang facility alang ha chuding rilo. Oh, lasi nangtum thek ponlonglo. Atovar ekdom ingjinso melo jo, solang do arat kebi kethi pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok. Atheke labangso atovar ke lahelo. Ashram an, ashram ihi ke lake direct ashram pen ha Bokakhat, Bokakhat Golaghat an demi chedam thorlo, lapen lapu arat atum an lake Rongpi arong, Kiling arong, Ronghang arong tu ha Tarapung, Borpung, labangso atovar ke chelengpetlo. Ihi lake ashram lo, ashram pen, ashram kevang along arat atum an, Tarapung, Borpung, Langlokso pen kevang, ashram aphan kachinghon pen, methang dhorom aphan kachinghon pen kevang do-an arat tame laso atovar lo, sitame pini arni abang ke alangtum kachehelat kesung thektik kachetong aporlo. Atheke labangso lang, Diplu aroi lang kevang pen ajoksi, labangso alang abang ke, non abang ke atovar abang inglem laplo. Tum theklonglo alangtum do dam athai avepinlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen Duarbagori Education EM Richard Tokbi, alangli Dolamara arat atum aphan an, matangte, labangso atovar kachehelat kebi kethi, lo kachari osomar atum aphan, alangli ahin pen ko-an ingjinso ponji ma, lapen ko-an lang ponji ma lake moli apor si chini ponpo, lasi dak arat atum do-o pusi, neli dak arat atum aphan neli arju pon iklang. Arju pon lang, nanglimen chethan ik tha. Nelimen Joyram Kili, neli dak Birhum Kili arong sar iklo. Lasi non nangtum vang pen nangtum aphan ta choro ke kardom pithu iklo. Lasi nelitum dak rong rup sitame inut banghini tum chingki je, chethan nelitum application tame te toklo. Dak pen sitame dak pisi nelitum chamlo, dak pen nelitum chairman aphan ta pilo. Akang nangtum a-chairman ke komat iklo? Nelitum chairman Sarkoi lo. Sarkoi Rongphar lo. Lasi nelitum nangthan bom, akam abang ke neli rai me hini baje thekdunde, je nelitum aphan ke, atum Kili asor abang ke border pitching ke grant lo pu, pusi pu, daito kipi ke Daniel Terang, Mondol secretary aphansi pi pulo, ko hala alangli sitame keklemkle, ako konane asing ti muthi pune pune, alangliphansi pidet pusi pu. Laso akam ke konatsi nangterek pi lo pini arni. Nangklemde asonte nelitum ke keduk kesung abang sitame jokloji. Akor nelitum de lake rat le. Labangso nangtum karjulong je border picking pi-etlo pu nangtum karjulong ko-an ajirding? Ajirding me mane la non election aphrang le. Non MP election. Oh, laso aphrang lo ne nangthan lo, lasi nelitum aphan ta pini arni tame jo. Akam ta nangklem pipe, nelitum chechak alo, border sitame hum sai bidi kori pu nelitum rong athak do, border ali pe pine te joike, aphrang along along hum pot joike. Lahai alam ta nelitum chingki lo chethan lo, pini arni jo jo, nelitum aphan ke nangpanung pu. Lasonsi chetheklong rong. Tangte akehai non nanglitum abang ke akemang abang nangtum kachi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak team Karbi Anglong atum aphan nanglitum solang do arat pen nangtum ahin pen kopisi nangtum aning aklong pen kethan kangtung mate kaningje kangtung? Nelitum la nangji ke nelitum ke la ali jongsi laso border pe pitching si nangpi nangbona ticket pakka le pude nelitum ke la non dobom asonsi do thak, dopo. Ako laso non thak nelitum ke puta kave puta kave le nanglang ding le pute nelitum ke la non kevangji lang election tame nelitum ke la Chinthong rong si, Chinthong asar pherangke jilang pet pen tame election abang ke nelitum ke pipe pu nelitum ke pi. Accha, nangtum labangso atovar pen akaprek atovar dolang ma, alangtum kedamji laso atovar pen akaprek dolang ma? La ke nelitum ke avelo. La avelo. La avelo di. Ato. Nangli ahin pen pilo puji? Neli ahin pen ta lalo, nelitum ke kenai ke la tovar, nelitum laso tovar, la kaprek tovar avelo nelitum ke. osomar school do charli pusitame atovar la anvetlo, lapen te nelitum ajo phirlo kesun-e pen sitame si chilang tame nelitum akaprek atovar nelitum keduk arat saide, lasi non kevangji MLA election aphrang aphrang nelitum aphan labangso border pitching si nangpi pute nelitum ning samjin pu lalo nelitum ahin pen abangke. Lapen te la non nangkele election jongsi nelitum aphan laso o labangso border pitching si nangpi thekthe pute nelitum ke la rong isi rong asarpi ma nangja nelitum lalo. Mane rong asar ma nangkeja aling lo. Mane nangtum aning aklong arlo abang nangtum aning aklong kamatha abangke mane election nanglelo pulo tangte kilik ahut nanglelo te vote kepiji aphan abang nangtum kipedetji lapuson ta kamatha ma? Oh, nelitum lasonlo, nelitum ke kenai akar-i mate nelitum akangchir katovar henlo mati di. Keso chelangji punon, mate school kedam punon, mate chojor chelang Bihar paper ta nelitum atovar masi la anvetlo. Lasi nelitum abang akar-i lalo, main thing abang la tovar abang long nangpo border pitching lapen te ason ason dolang nelitum akar-i ke me lang sitame me dolo, nelitum lang sitame non nanglebomlo, tovar abang nelitum non kenai ke la anvetlo. Tovar jongsi nangpi pute nelitum la anvetlo, ning chethe nangpivekpo pu abang nelitum ning chethelo he, nangrapponpo pu abang. Dak ako neli puthot arjupon thulang kaprek dolang apotsi nanglitum dak Duarbagori along nanglitum aning kachethenei lapen ning kachingsamnei abangphu komat iklo nangtum a-EM mate nangtum a-MAC mate dak komat iklo nangtum chechini-ik ma? Kardom. Nelitum dak Duarbagori ning chetheponnei ke lalo, nelitum aphan la EM Richard Tokbi. Lasi ahok lo non nelitum labangso atovar nelitum non kangchirnei la Binhum Kiling arat pudetdetlo. Up to Borpung Tarapung tame labang nelitum abangke main road lo apor abangke. Sitame main road pusitame pini arni ke atovar sitame lapusonsi nangmandetlo jo. Lasi la non open rong asarpu ason thakthak si nelitum labangso non abangke Binhum Kiling arong pen abangke osomar school chethon punoi ta la anvetlo, atovar masi la anvetlo, ba ajo keso un-e pen chenglok sitame kachehelat nangji ke lalo mati di. Lasi atovar ke non kadokave tame chinilo jo, atovar kedamji masi pu ihi ke bagan, pu ihi ke langroi, anke ladak 1.5 foot si dolo jo atovar. Anke lake 1.5 foot pulote ilitum gari alam ke helo damving si bike anta pondordetlo. Pulote mo ajo phirlo ason keso ke-un-e ason pulote kopulo nelitum. Pu parang di la doctor hem pate bok pon kita. Lalo he lasi nelitum non bikhekkoi akar-i nei abangke lalo nelitum. La tovar abangke ji jeneka holeo tu la non la MAC pulo bodi. Labangso election aphrang aphrang jongsi nangbonaipi pulote nelitum abangke la rong isi sitame la nangkerap jitu kesung pen nangpajok latum aphansi. Jongsi kalidet pulo pulo pute la nangrappon thekthe la kedamtang ason thakthak a-work order ta dolo pulo ne pilo ne hon ili la-an chinidunde, te wai phis tame labangso border pitching ke dolo pulo mati di. Sitame dolo puta alamsi nangthan chot la border pitching ke pini arni avedetlo, labangso border pitching jongsi ke dolo keklempon ahut jongsi klempon pu, klempondet asonte labangso tovar la non ason an inglemledetpo. Sitame pini arni abangke hala haso a-border pitching ta nangpipedetlo jo, avedetlo konat tong terek pon tone amatsi atovar abang lapulo pen ta nelitum kachehelat abang siksak binlo apotsi. Neli ahin pen sitame puthot la non nelitum a-sar atum aphan tame choningri ponlo, mane la jitu la election aphrang aphrang labangso tovar abang la non nangbonaipidet asonte mesenji pusi nelitum la Binhum Kiling rong isi pudetdetlo lapu Borpung Tarapung an sitame akar-i abangke lalo. Prapjin pen labangso tovar abang nangbonaipi ponlo pute nelitum sitame alangtum akeduk kesung ahut alangtum kenangji ahut nelitum ta cherap chetodunpo. Ako jongsi nelitum aphan jongsi la non nelitum kenangji ahut jongsi nangcherap nangchetodunde pulote mo alanglitum jitu kenangji ahut abangke nelitum ta kopulo cherap chetodunpo. Lasi labangso alamthe abangke neli ahin pen ta klardak pen choningridun abangke lalo. Okay, choro-iklo. Lasi ilitum arjupon longlo dak arat atum, pini dak kedo arat atum anke alangtum akemang, alangtum akar-i, non dak karjap rong abangke alangtum aning keduk mate ning ke-oi mate alangtum akemang ke lahelo. Tovar abang non langroi kevang pen ajok labangso alangroi abang tovar an abangke panglem pilaplo. Lasi non abangke jongsi ladak jongsi non prapjin pen jongsi arlong kebui punon bui piponpe pulotangte alangtum kachehelatji atovar abangke nelitum kadokave solangdo arat tame itum theklong proklo, alangtum Karbi Anglong arat tame labang alangtum arat akesung aputhak kachini aphansi pini nelitum nanghumri-iklo, lasi nangtum theklonglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum kopisi alangtum dak solangdo arat aphan mate alangtum kebi kethi phusar phisar lapen riso ejang atum aphan alangtum kedam kevang kachehelat atum aphan alanglitum ahin pen kopisi matha ponji ma lake mo aporsi chinipo. Lasi isi alam abangke lahelo, political mate politics mate political along ke lahelo, mane rat chari asong ke lahelo, kangchir rat akar-i ke tovar me lang henlo, lapen rat akar-i ke rat akar-i nanglitum kadokave chinilo, akesung ke tovar, me, lang si kechelang ahem lahenlo. Lapen non sorkar atum mate sorkar akar-i ke solangdo arat tame chinilo, alangtum ke kenangji ke vote henlo. Vote apor lo pulangte, kilik apor nanglo pulangte, alangtum kangchirpik apor si, akhim kethur asonsi halatum ke kamatha kesunglo. Lasi lapuson akhim kethur ahut alangtum akhim kepathur te aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu atum si, alangtum si chematha ponpo pusi nelitum ahin pen tame ning chethedunlo. Tangte choro parpiklo nangtum kadokave kelang do-an aphan tame. Kardom.